Hei kaikki! Tervetuloa oppimaan suomea. Hey everyone, welcome to learning Finnish. Today we are going to learn Finnish vocabulary related to beauty and skincare products. Kauneus ja ihonhoitotuotteet. Let's get started. Kauneus ja ihonhoitotuotteet. Kauneus means beauty and iho means skin. Hoito care. Tuote product. Ihonhoitotuotteet skin care products. Here are some common beauty and skincare products in Finnish. Kosmetiikka cosmetics, ihonhoito skincare, kasvovoide face cream, kosteusvoide moisturizer, puhdistusaine cleanser, kasvojen puhdistusaine face wash, kasvovesi toner, serumi serum, kasvokuorinta face scrub, kuorinta-aine exfoliator, kasvonaamio face mask. Now let's have a look at some more skincare products. Kangasnaamio sheet mask, silmän ympärysvoide eye cream, yövoide night cream, päivävoide day cream, aknehoitoaine acne treatment, täsmähoito spot treatment, meikin poistoaine makeup remover, aurinkovoide sunscreen. Let us see now beauty products. Meikit makeup, meikkivoide foundation, peittevoide concealer, puuteri powder, poskipuna blush, korostusväri highlighter, aurinko puuteri bronzer, kulmakynä eyebrow pencil. Here are some more beauty products. Luomiväri eyeshadow, silmän rajauskynä eyeliner, ripsiväri mascara, huulipuna lipstick, huulikiilto lip gloss, huulivoide lip balm, kiinnityssuihke setting spray, meikki makeup sponge. This was all for today. Thanks for watching. If you're enjoying this, please consider subscribing to my channel. See you in the next video.